Got a whole lot on my mind. I know that you're real busy, but I promise I won't take much of your time. But Lord, I really hate to bother. True. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you'll just squeeze my hand, let me feel you by my side, feel you by my side. You said you'll never, never leave me. You'd always be my guide. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love only comes from you. Okay, kal, lwen wo, tuwo, kuh eke wo nuh suwos kwewa. Ma se met, in sang kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr, ke kuht kuh pac in ohsun ke lwen se mihsenge inge, lah kom oasr ke devil lwen tok, kuh kom lututacng kuh oacna sie kowos oasr we an. Kuht ke eis pacl se inge in paing kowos, aollah staff luhn Kahs in Kol in paing kowos ke lwen in Sacnri se mihsenge inge. Kuht ac sramsramkihn mwe nuhnak nuh mihsenge uh. Tuhsruhktuh, met liki kuht fahsr nuh met uh, in oacna pacl nuh kwewa, ke kuhlwacnsap se inge, mweyen tiac ma lasr, pa kuht in som nuh yurin God, siyuck lah sin sel ke kahsruh lal, ahkkweyelah lal, na kuht fahsr nuh met. Na ke ohinge uh na ma wia, kuht in pruhe, siyuck lah tuhkweni lasr kuht fahsr nuh met. Wia ngan kol kuht ke pruhe se, kuht pruhe. O Leum God fuhlwactlacna, kuht nuh sum ke ao se inge sifilpac kuloh ma luhlahp. O God, ke ma nuh kwewa, ke moul lasr, ke luhngse yohk lom nuh sesr, luhngkuhlwacng lom nuh sesr mwet uh. Kom lwelah kuht in kuh in tuhlihk ke lutu se in kuh in puhlakihn pacl na wolacna se ma ase nuh sesr inge, Pahpah. Pacna kuht ke akihlen kom, in oasr wetoklac se lasr met liki kuht fahsr nuh met. Pwacye muhtahl met liki kuht fahsr nuh met nuh ke program se inge, kahs lom in fwackyuckelihk nuh yen inge, acn nuh kwewa kuht oasr we uh. Kuht siyuck ke kahsruh lom, okwe ma etwacack lom, okwe